Les arbres défilaient autour de moi. Je roulais lentement au milieu de cette densité de branches et de feuillages qui me paraissait devenir plus sombre et plus épaisse à mesure que j'avançais sur la route. Je ne ressentais plus la fatigue. J'aurais pu conduire et m'enfoncer indéfiniment dans cette nature obscure en errant sans but et sans attente. Je divaguais, hanté par le futur qui se dessinait en permanence dans mon esprit, par le passé ressurgissant sans cesse comme un mystère que je ne parvenais à véritablement distinguer, à vraiment comprendre. Le présent incertain demeurait impalpable. La douleur dans mon ventre s'effaçait doucement. À force, je parvenais à maîtriser le flux de la sensation, du chagrin, de la perte, de l'absence et du vide. Elle m'était devenue familière, presque naturelle, au point que j'en arrivais à me demander si cette torsion n'était pas une source de plaisir que je recherchais. Comme le joueur de poker pour qui l'échec et la ruine provoquent une montée d'adrénaline plus forte encore que celle de la victoire. Une fois encore, j'avais perdu. J'avais laissé cette force autodestructrice s'emparer de moi et prendre le contrôle de mes mots, de mon corps. Une fois encore, cette ombre s'en irait, le travail accompli, laissant derrière elle cette trace obscure et puante qui parcourait mon esprit en permanence, comme celle de la marée noire qui jonche les plages de sable des mois durant. Une fois encore, cette ombre se dissipera en redonnant place à l'innocence, à la joie, à la rencontre. C'est à ce moment-là qu'elle réapparaîtra, plus forte et plus violente. Elle qui puise ses forces en me détruisant reviendra plus déterminée encore à gagner le combat et me laissera à terre irrévocablement.